Læstir og skítugir gluggar, reykingalykt og skortur á næði er það sem sjúklingarnir á fíknigeðdeild Landspítalans þurfa að búa við. Ekkert útisvæði er á deildinni, húsnæði er löngu úrelt og sumt er beinlínis hættulegt. Aldrei hafa fleiri börn verið á barna- og unglingageðdeild Landspítala vegna átröskunar og í fyrsta sinn í 20 ári biðlisti eftir slíkri meðferð. Yngstu börnin eru 12 ára. Læknir segir biðina geta verið lífshættulega. Öllum sóttvarnatakmörkunum var aflétt í Danmörku í dag. Íslendingur í Kaupmannahöfn segir það frábært, fólk sé þó furðu fljótt að gleyma þeim bakslögum sem að hafi orðið í faraldrinum. Sauðfjársláturinn er hafinn í flestöllum sláturhúsum landsins. Erfitt er að fá íslenskt verkafólk til starfa í sláturtíðinni. Olíutankur sem hefur bæði nýst við fiskeldi og sem geymslurými hefur nú hlotið nýtt og endanlegt hlutverk sem útilistaverk og samkomustaður á Þingeyri. Gott kvöld. Sjúklingar á lokuðu geðdeildinu við Hringbraut hafa engan aðgang að útisvæðum og lítið sem ekkert næði hver frá öðrum inn á deildunum. Deildarstjóri fíknigeðdeildar segir ömurlegt að fólk geti ekki fengið sér frýst loft. Geðdeildarbygging Landspítalans var byggð fyrir nærri 50 árum og hefur lítið sem ekkert breyst síðan hvorki að innan né utan. Aðkoman á geðdeildunum við Hringbraut er ekki beinlínis meðferðarvæn. Þetta eru dimmir og þröngir stigagangar með dökkmáluðum og þunglamalegum steypuveggjum og sumir þeirra eru ekki bara óhefðbundnir, heldur líka beinlínis hættulegir ef maður rekur sig í þá eða dettur á þá. Já, þeir eru það. Þetta er náttúrulega ekki heppilegt og alls ekki sjarmerandi. En einu leitir þetta bara kalt og bara slæmt. Á móttöku geðdeild fíkni meðferðar leggst fólk með alvarlegan fíkni og geðvanda oft eftir langt og erfitt neyslutímabil. Markmiðið er að sjúklingarnir nái þar lágmarksjafnvægi. Móttakan er, eins og flest annað á geðdeildunum, hálfrar aldar gömul og hönnunin eftir því. Þegar að fólk er að leggjast hérna inn hjá okkur, að þá er náttúrulega mjög mikilvægt að aðkoman sé góð, fólk upplifi sig velkomið og ég held að það sé strax bara mikill ókostur hvernig sú aðstaða er. Sjúklingarnir fá lítið sem ekkert næði hvor frá öðrum inni á deildinni. Þau sem fá heimsóknir þurfa að taka á móti aðstandendum sínum í þessu litla herbergi sem er nánast það eina sem að býður upp á eitthvað næði. Það eru 12 herbergi á deildinni nær öll tveggjamanna. Þannig að fólk þarf þó að deila herbergi með bara algjörlega ókunnum einstaklingi og þarf að deila salerni, sturtum og öðru. Tvíbýlin eru ekki beint heimilisleg og það er lítið sem ekki er tækt að lofta út því að það er búið að koma fyrir óbrjótanlegu plasti með loftgötum fyrir eina opnanlega glugganum. Og það er ekki hægt að þrýfa gluggasilluna fyrir innan og í vissri vindátt heyrist óþægilegt hljóð þegar að vindurinn sem þó nær að smjúa inn um rifuna blæsi gegnum götin. Og eina lýsingin kemur frá flúorljósum í loftinu. Maríanna segir innilokunarkennd ekki óalgenga tilfinningu hjá sjúklingum. Náttúrulega agalegt að geta ekki búið það fólki að fara út þegar því hentar, út og fá sér ferskt loft og fara eins út og fara út fyrir deildina. Og glugginn í reykherberginu býður sömu leiðis upp á mjög takmarkað súrefni. Náttúrulega ekki allir sem reykja, þannig að reykingalyktin, af því að það er léleg loftræsting, að reykingalyktin náttúrulega berst inn á deildina, þannig að öðrum sjúklingum kannski finnst það mjög óþægilegt og við höfum alveg lent í því. En sjúklingarnir hafa ekkert aðgengi að útisvæði frá deildinni og þá við fleiri geðdeildir við Hringbraut eins og bráðadeildina, þar sem fólk er oft nauðungavistað. Okkur finnst öllum bara eðli mannréttindi að geta fara bara undir bert loft, það er ekki sagt, í boði hjá okkur. Það er bara mjög sorgleg staða. Alþjóðlegur forvarnadagur sjálfsvíga er í dag. Tilgangu dagsins er að beina sjónum af forvörnum og stuðningi við aðstandendur. Verkefnastjóri segir að þeir sem missi ástvin í sjálfsvígi þurfi faglegan stuðning. Mikilvægt sé að sorgin sé ekki sjúkdómsvædd. Hinga til hefur lítil áhersla verið lögð á forvarnir gegn sjálfsvígum eða stuðning við aðstandendur þeirra sem taka eigi líf. Þeir sem að missa í sjálfsvígi, þeir þurfa stuðning nærumhverfis og fagfólks og við viljum veita þennan stuðning
og við viljum ekki sjúkdómsgera sorgina. Guðrún segir að ákall dagsins sé að kerfi sem grípi aðstandendur og tryggi þeim stuðning við hæfi verði hluti af heilbrigðiskerfinu. Nú sé slíkur stuðningur aðalega veittur af frjálsum félagasamtökum. En svona markvist kerfi höfum við ekki og við viljum líta til nágrannalandana sem hafa byggt upp kerfi til að styðja þetta fólk. Guðrún talar af reynslu en árið 2010 tók 16 ára sonur hennar Orri Ómarsson eigið líf. Hún segir hafa skipt sköpum að fá stuðning í kjölfarið. Ég var heppin, ég fekk stuðning fagfólks og ég fekk tækifæri til hitta jafningja, aðra sem hefði mist badd líka eins og ég. Og ég hef hins vegar síðan þá hitt marga sem ekki hafa fengið viðeigandi stuðning og ekki verið jafn heppnir og ég. Og ég vil leggja mitt að mörgum til þess að tryggja að það fái allir hans stuðning sem þurfa. Og nú eru að ljúka hér í Dómkirkjunni minningastundu þá sem hafa fallið fyrir eigin hendi, en á síðasta ári tóku 47 Íslendingar eigi líf. Nú Kristín Ólafsdóttir, framkvæmdastjóri Píetasamtakanna, það kom fram í viðtalinu hér á undan að já, það þyrfti að grípa betur ástvinni þeirra sem taka eigi líf. Hvað getum við gert betur? Það hafa verið stigin afskaplega falleg og mikilvæg skref á undanförnum árum með tilkomu samtaka eins og Píetasamtakanna og Sorgarmiðstöðinni. Og við erum farin að vinna mjög fallega með kerfinu líka, með spítaranum, með heilsugæslum, með alls konar úrræðum. Og það er það sem ég held að komi til að virka í framtíðinni. Það er þetta samstarf. En nú eru langir biðlistar eftir geðheilbrigðisþjónustu bæði hjá opinbera kerfinu og einnig hjá einkareknum stofum. Er það ekki það fyrsta sem þyrfti að laga? Jú, ég held að það gerist leið og fólk fer að nálgast hlutina á annan hátt. Þegar við ferum að endurskoða hlutina og í grunni, þá gerist það. Af því að fólki sem langar ekki til að lifa, það getur ekki beðið. Fólk sem er í sjálfsvíkshugleiðingum, hvert getur það leitað? Það er náttúrulega alltaf hjálpa sími Rauða krossins 17 og Píeta síminn líka opinn allan sólarhringin 552-22-18 og svo er það náttúrulega geðdeild líka. Og í öllum bráðatilfellum þá er það alltaf 1-2. Takk fyrir það Kristín. Og meira af geðheilbrigðismálum en aldrei hafa fleiri börn og unglingar verið í meðferð við átröskun á barna- og unglingageðdeild Landspítalans og þetta er í fyrsta skipti sem biðlistar eru eftir þeirri þjónustu og læknir segir að biðin sé lífshættuleg. Já, það hefur gríðarlega aukning núna í COVID-inu og þetta er aukning sem við erum að sjá í nágrannalöndunum allavega í kringum okkur. Og við erum að sjá það sama hér hjá okkur. Dagbjörg hefur starfað á Bugli í 20 ára og þeim tíma hafa meðaltalið 20 til 25 nýjar tilvísanir komið þangað vegna átröskunar á ári. Við erum komið 27 tilvísanir nú þegar og það er ennþá 3 mánuðir eftir árinu. Yngstu börnin eru 12 ára og 90% eru stelpur og mörg þeir eru svo veik eftir að hafa lést hratt að þau þurfa að leggjast inn á sjúkrahús áður en hægt er að hefja meðferð á geðdeild. Og birtingamyndirnar eru ýmsar. Við erum að sjáum það svolítið í COVID-inu, við vorum að fá íþróttakarka einn sem hefði mist tökin svolítið í COVID-inu þar sem þau máttu ekki fara æfingar lengur og fóru þá að gera æfingar heima og jafnvel í samkeppni við sjálfa sig eða samkeppni við ykkur aðra og átröskunum fór svolítið að stað. Þannig að alls konar ástæður sem að spila inn í og áhrif af COVID sem við erum að sjá svolítið núna á bara geðheilsu ungmenna er gríðarleg. Við hefum ekki fengið að þroskast félagslega síðustu árin. En er hægt að útskýra þessa fjölgun með faraldrinu? Kannski ekki eingöngu, en þetta er eina breytan sem við hefum nýja, þessi 20 ár sem við hefum verið þessu hér. Þetta hefur nokkuð jöfn tíðinni milli ára. Reynt er að taka veikustu börnin inn eins fljótt og hægt er, en önnur þurfa að bíða eftir því að komast í meðferðina. Ég, fyrsta skipti erum með biðlista, við hefum ekki haft biðlista þessi 20 ár sem ég hef verið hér. Við erum með gott úrræði en það vantar fleira fagfólk til að sinna þessu stóra hópi. Getur verið lífshættulegt fyrir barn með átröskun að bíða eftir aðstoð? Átröskun er lífshættuleg sjúkdómur, þetta er einn af þeim geðsjúkdómum sem er með hæsta dánartíðni almenn. Öllum sóttvarnatakmörkunum var aflétt í Danmörku í dag. Heilbrigðisráðherra landsins segir að þrátt fyrir að stjórnvöld flokki COVID-19 ekki lengur sem samfélagslega hættulegan sjúkdóm þurfi enn að gæta persónubundnum sóttvörnum.
Danir hafa undanförnum vikum slakað á sóttvarnareglum þar sem bólusetning hefur gengið vel og spítala innlögnum fækkað. Fjarlægar takmarkanir á viðburum voru felldar úr gildi í síðasta mánuði og allt ætlaðum kollað keyrum helgina þegar skemmtistaðir voru loks opnaðir að nýju. Hvað lengi það síðan þú var byrjum sýst? Helena ára síðan, tror jeg. Men det dejligt. Í dag lauk síðan að fullu 18 mánaða tímabili sóttvarnaráðstafana og ekki verið lengur gert krafa bólusetningarvottorð, grímur eða fjarlægðarmörk í landinu. Hverdagen stort sett den samme og friheden der i hvert fall, men de gode vaner skal jo også gerne være der. Det vil sige, husk nu at vaske hænder, sprit af, og hvis man har symptomer, få en test, plus at blive isoleret, hvis man er positiv. For ikke at smitte videre og starte nye smittekæder. Så vi har stadigvæk en sygdom blandt os, som er meget smitsom, men vi har også nogle meget, meget, meget stærke våben, vaccine, testning med mere i vores samfund. Dönsk stjórnvöld segja að COVID-19 sé ekki lengur sjúkdómur sem samfélaginu stendur ógn af, en brugðist verið hratt við ef faraldurinn tekur sig upp að nýju. Det er bara dejligt. Jeg synes ikke vi har mærket så meget til dem det sidste månedstid, men derfor synes jeg det er fedt at vi er helt fri for dem. Jamen det er da en glædelig nyhed. Omvendt så synes jeg at det er dejligt man stadigvæk oplever i forretningerne, at folk de holder afstand og der stadigvæk er håndsprit, så det synes jeg at vi skal fortsætte med. Jamen jeg synes det er dejligt, men også skræmmende. Hvordan skræmmende? Om corona eksploderer igen, kan man sige. Og Íslendingar sem búi í Danmörku finna vitaskuld einnig að lífið hefur fæst í eðlilegt horf á undanförnum vikum. Það smá blandnar tilfinningar en samt frábært að öllu sé aflétt. Eina sem ég fann fyrir var að fyrir síðustu helgi að þá var bara opið í bænum til 2 en núna opið til held ég 5 eða 7. En annars þetta allt bara búið að vera eins, bara búið að vera stappað í metrónum og öllum lestarsamgöngum og niður í bæ og allt bara endalaust af fólki og engin með grímu eða neitt. Ég held svona almennt að fólk sé bara rosalega lítið að pæla í þessu lengur, sko. Það er alveg frekar ótrúlegt hvað fólk er fljótt að gleyma. Og hingað heim að COVID-málum líka, listamenn halda flestir af sér höndum og fæstir hafa efnt til viðburða með 500 gestum í hólfi. Í dag hófust hraðpróf fyrir fólk sem hyggst fara á viðburði en aðsóknin var dræm. Hraðpróf á höfuðborgarsvæðinu er í boði alla daga. Þau eru fyrir ferðalanga, fólk sem á viðhafa smitgát og frá með deginum í dag fyrir fólk sem hyggst sækja viðburði með fleiri með 200 manns. Já, þetta breytir auðvitað mjög miklu og opnar fleiri möguleika. Við myndum auðvitað vilja sjá svo tölu herri en þetta er gott skref. 60 manns hefur farið hraðpróf vegna viðburða klukkan 5 í dag, en það lítið ef nokkuð skipulegða viðburði nú helgina fyrir fleiri en 200 manns í sóttvarnarhólfi. Já, það eru þessi svona stóru eldborgar viðburðir einna helst og kannski stóru ráðstefnurnar sem að myndu koma til með að nýta sér þetta. En eins og staðan er núna þá eru kannski allir bara að bíða eftir því að við tekur kemur upp úr minnisblaðinu og hvort það verði ekki einhverja tilslakanir. Við erum auðvitað að vona það. Eftir viku heldur hljómsveitin Nýdönsk 2 tónleika í Hörpu. Það gert ráð fyrir 500 manns í hólfi, svo kemur það í ljós og skýrist í næstu viku hvort að þeir gestir þurfa að framvísa neikvæðu prófi. En eins og sinfóníu hljómsveitin, er hún að skipuleggja 500 manna tónleika? Ekki eins og staðan er núna, þau eru svona aðeins að bíða og hugsa sinn gang. Fyrirhugaðir tónleikar í næstu viku getur verið í nokkrum 200 manna hólfum, þar sem hvert hólf hefur sína salernis aðstöðu. Þetta er sú leið sem leikhúsin ætla að halda áfram að feta í bíl að minnstakosti. En hvers vegna er ekki meiri áhugi fyrir 500 manna hólfum og hraðprófum? Maður verður eiginlega að segja það eins og er að það voru talsvert vonbrigði fyrir okkur sem erum að reka menningarhúsin þegar var ákveðið að hafa þessi próf aðeins á einum stað upp á Suðurlandsbraut. Við myndum alveg vilja fá einkaaðilana með sem eru þegar að gera þessi próf til að þetta sé á fleiri stöðum og að gestum finnist þetta að vera fýsilegur kostur. Já, það er bara út af því að við höfum aðstöðuna hér. Getum tekið fjöldan allan af fólki í einu. Ef við ætluðum að hafa þetta inn á heilsugæslustöðunum, þá værum við að trufla aðra starfsemi. 10 flokkar verða í framboði á landsvísu í alþingiskosningunum 25. september, en í tveimur kjördæmum bjóða 11 flokkar fram. Frestu til að skila þeim framboðum til yfirkjörstjórnar rann út í dag. Framsóknarflokkurinn Viðreist, Sjálfstæðisflokkurinn, Flokkur fólksins, Sósíalistaflokkurinn, Miðflokkurinn, Frjálslyndi lýðræðisflokkurinn, Píratar, Samfylkingin og Vinstrihreyfingin grænt framboð bjóða fram í öllum kjördæmum. Ábyrg framtíð býður eingöngu fram í Reykjavík norður og suður kjördæmi. Yfirkjörstjórnir fara yfir öll gögn á morgun og úrskurða lögmæti einstakra framboða.
Maður kom steinsofandi nágranna sínum til bjargar þegar eldur braust út í kjallaraíbúð við Týsgötu í Reykjavík í dag. Þéttu reykur af brunnu plasti mætti slökkviliði þegar var kallaði Týsgötu í miðborg Reykjavíkur. Þá erum tvöleiti sem íbúa efstu hæð skrapp heimdi sín og fann þá sterka brunalykt. Hann náði að gera viðvart eldinn og þannig bjargaði hugsanlega lífi nágranna síns í kjallaranum. Svo virðist sem íbúin í kjallaranum hafi verið steinsofandi þegar eldurinn kviknaði. Það var þó nokkur reykurina þegar við komum að og slökkviliðið. En það gekk mjög greiðlega að slökkva síðan eldinni í framhaldi af því. Hvar í íbúinni kviknaði eldurinn? Það er meiri stað að kviknaði í eldhúsi. Íbúin í kjallaranum var fluttur á sjúkrahús vegna grunns um reykeitrun. Og var aldrei neinn hætta á þetta myndi berast í aðrar íbúðir eða þannig? Nei, eldurinn var frekar takmarkaður. Kom hann upp í einhverju heimilistæki eða gleymdist pottur eldavél eða? Það á eftir að skoða það nánar hvað nákvæmlega gerðist. En það virðist ekki að hafa verið pottur. Allan að við erum búin útloka það svo sem. Ný ríkisstjórn var mynduð í Líbanon í dag eftir 13 mánuði á stjórnarkreppu. Kaupsýslumaðurinn Najib Mikati sem fékk stjórnarmyndunar umboðið í júlí greindi frá þessu eftir fund með forseta landsins. Mikati verður forsætisráðherra með stuðningi ólíkra flokka þar til þingkosningar verða haldnar á næsta ári. Ekki hefur verið starfhæf ríkisstjórn í Líbanon frá því sú síðasta sagði af sér í kjölfar sprengingarinnar miklu í Beirút í ágúst í fyrra. Líbanon hefur undanfarið tekist á við djúpa efnahagskreppu. Tæplega 80% Líbana lifa undir fátæktarmörkum. Það hefur reynst flókið að manna sláturhús þetta haustið og vergekk að fá innlent verkafólk til starfa inn í fyrra. Formaður landssamtaka sláturleyfishafa segir að þeir hefðu gjarnan vilja greiða sauðfjárbændum hærra verð fyrir afurðir en raunin varð. Sauðfjárslátrun er nú hafin í flest öllum sláturhúsum landsins, enda fyrstu göngum víða lokið og fé komið af fjalli. Talsmaður sláturleyfishafa segir að staðan sé almennt góð, þó mönnun hafi reynst flóknari nú en í fyrra haust. Þá voru óvenju margir íslenskir starfsmenn í sláturhúsum því erfitt reyndist að flytja inn erlent starfsfólki faraldrinum. Það gengur til dæmis ver núna að manna með því vinnuafli sem innlendu vinnuafli heldur en var í fyrra. Og það er ýmist flækjustig varandi til dæmis bólusetta og óbólusetta starfsmenn og fleiri þeimdur sem gera það verkum að starfsmannamál eru mjög flókin þetta haustið. Óbólusettir erlendir starfsmenn fari í sóttkví og sýnatöku eins og lög gerir ráð fyrir og nú sé hægt að beita hraðprófum við eftirlit. Auk þess verði strangar sóttvarnir viðhafðar og kröfum hólfaskiptingu fyllt eftir. Það er hægt að hólfaskipta og skipta matar og kaffitímum og takmarka fjölda í hvíldarrýmum og tryggja persónuvarni til þess að minnka líkur á því að ef að smit berst inn í starfsmannahópa það dreifir sér úr hófi. 5% hækkun varð á afurðaverði til bænda í haust og það segir talsmaður sauðfjárbænda vonbrigði. Bændur hafi vænst meiri hækkunar. Ágúst segir allar afurðastöðvar sem birta ársreikninga hafi verið rekna með tapi í fyrra og lengra hafi þær ekki komist. Við vitum alveg að afkoma sauðfjárbænda er ekki merkileg og það er mikil þörf á því að gera okkur kleift að greiða þeim hærra verð fyrir þá framleiðslu sem þeir framleiða fyrir inn í sláturhúsin en rekstur afurðastöðuna hefur verið afskaplega þungur og það umhverfi sem störum við hefur ekki lyft okkur að fara hærra en þetta því miður. Framkvæmdum við byggingun í Kársnesskóla var fagnaði Kópavogi í dag. 4 ári eru síðan gamli skólinn var rýmdur vegna raka og miklu. Skólastjóri Kársnesskóla er bjart síðan á að kennsla geti hafist í skólanum eftir 2 ár. Fögnuðurinn í dag var áfangi á leið barna, foreldra og kennara á Kársnesi í Kópavogi að nýjum skóla. Lóðin hefur staðið auð síðan gamli skólinn var rifinn fyrir 2,5 ári og því margir fegnir að byggings ný skóla sé að hefjast. Þó að þar sé nú bara stór hola er áætlað að hefja kennslu haustið 2023. Veistu, ég bara svolítið mikið bjassinn og það kemur til að því að þetta verða svona krosslímdar 3 einingar hefur fer rétt með sem þýr það að þar koma svolítið mikið tilbúnar til landsins þannig að það tekur ekki drosa langan tíma að reisa húsi sjálft. Þannig ég er ennþá mjög bjartsýn og ég held því endalaust fram að við ætlum að byrja að kenna haustið 2023. Þannig ég hef í alvöru trú á því. Ég held að geti verið þannig. Frá því að gamli skólinn var rýmdur í byrjun árs 2017 hefur kennsla farið fram í lausum kennslustofum sem nú eru 22. Þeim var nýverið fjölgað 2 þar sem nemendum fjölgað 30 frá síðasta skólaári enda hefur verið talsverð uppbygging á Kársnesi síðustu ár.
Nýr samkomustaður og útilistaverk hefur nú verið reist á Þingeyri í Dýrafirði. Það er gert úr gömlum olíutanki sem með þessu gengur í endurnýjun lífdaga. Óvenjulegt mannvirki má nú sjá við sjávarsíðuna á Þingeyri. Það er gert úr gömlum olíutanki, vegur 16 tonn, er 20 metrar á lengd og 10 á breidd. Í raunin er tankurinn kallað svona skálinar orð á íslensku, þetta er svona paviljón. Það þýðir að þetta er í raunin bygging eða mannvirki án sérstaka tilgang. Bara auðvitað er hægt að nýta hann í eitthvað. Fyrir listasýningar eða tónlistahátti þegar eins og núna grunnskóli þau langar að nota hann eins og út í kennsla og líka þetta verður bara svona bara aðrættar afni eins og hann er. Verkið kostar 25 milljónir og var hannað af japanska arkitektinum Yasuaki Tanako sem dvaldi í gestavinnustofu á Þingeyri 2015. Þá hafði olíutankurinn þegar þjónað ýmsum tilgangi. Botnið var notað undir eitthvað reynsla fiskeldinu á land og svo líka toppurinn var svona geymsluhús einhver tíma og vindurinn var búinn að blása þetta kólf og að bara bygglast. Og svo var þessi japansku búinn að hanna þetta þannig að allt er snúin öfugt. Botn verður þak og þak verður botn. Eitt ring er opið, annan er svona lokað. Það er því ekki ofsögum sagt að það hafi þurft kúnst og hugarflug til verksins. Þetta tókst. Þetta er búin að vera mikið ævindýraverkefni og 6 ár að finna eftir tekningar og theory. Nú er hann bara alveg komin upp og allt passar. Og það var að sjá hvernig viðra á Vestfirðinga og aðra snýst í norðlega átt 3 til 8 metra á morgun og víða súld eða dálítið rigning en þurft á Vestfjörðum. Léttir til á Suður- og Vestirlandi seinnipartinn hitti 7 til 13 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Fyrrverandi landsliðsþjálfari segir árangur Breiðabliks í meistaradeild kvenna í fótbolta einstakan. Liðið tryggði sér í gærkvöldi sæti í riðlakeppni deildarinnar. Þetta er engin smá lið sem er í pottinum. Það verða 2 táningsstúlkur sem leika til úrslita á opna bandaríska meistaramótinu í tennis í ár. Hvorug var á meðal 70 efstu á heimslistanum fyrir mótið. Og Angelika Sidorova frá Rússlandi varð aðeins 3. konan í sögunni til að stökkva yfir 5 metra í stangarstökki kvenna á lokamóti demantamótaraðarinnar í Sviss í gærkvöldi. Helstu það til í fréttana. Læstir og skítu í gluggar, reykingalykt og skortur og næðir þar sem sjúklingarnir og fíknigeðdeild Landspítalans þurfa að búa við. Ekkert útisvæður á deildinni. Húsnæðið er löngu úrelt og sumt beinlínis hættulegt. Aldrei hafa fleiri börn verið á barna- og unglingageðdeild Landspítala vegna átröskunar og í fyrsta sinn í 20 ári biðlist eftir slíkri meðferð. Yngstu börnin eru 12 ára. Læknir segir biðina geta verið lífshættulega. Öllum sóttvarnatakmörkunum var aflétt í Danmörku í dag. Íslendingur í Kaupmannahöfn segir það frábært en fólk sé þó furðu fljótt að gleyma þeim bakslögum sem orðið hafi í faraldrinum. Olíutankur sem hefur nýst bæði við fiskeldi og sem geymslurými hefur nú hlotið nýtt og endanlegt hlutverk sem útilistaverk og samkomustaður á Þingeyri. Fréttir verða sagðar næst í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vetrardagskrá okkar hefst þessa dagana og í kvöld verða kappsmál og vikan með Gísla Marthinni aftur á dagskrá eftir sumarhlé. En þessum fréttatíma er lokið, njóti helgarinn og verðið sæl.